Srangsalo Biswakarma Puja ni horo lahar patimung kwlai thwikha khoroksa borok. Abo hai kheno thwimrajak tei khoroksa borok patimung Hatkata amchaio. Paithago sago dukhu manani twlangjakha Agartala GB sakham nogo. Salbrumno thakliya lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu manmani eba langma arimani koktwma kasui phaimani. Abo hai kheno haino hai srangsal horo lahar patimungo kwlaiwi thwikha khoroksa borok. Bini mung Nepal Bonik, Khowai Durganagar amchaio. Abo hai kheno thwimrajak tei khoroksa borok patimung Hatkata amchaio. Bini mung Noyon Gop, tongthai Singisora amchaio. Abo hai patimungno nukha hinkhe no amchaini lukurok fire service ni adongrokno rohorkha koktwma. Aboni yagulo fire service ni adongrok phai twlangjakha borokno Khowai Hangkhor sakham nogo. Aboni yagulo sago dukhu manaini sak belai hamya wngma bai refer khlai rohorjakha bono Agartala GB sakham nogo. একটা অ্যাক্সিডেন্ট, দুর্ঘটনা হয়েছে বলে, তো অ্যাকর্ডিংলি আমার স্টাফ গেছে, অফিসার গেছে, আর ফায়ার সার্ভিসকেও ইন্টিমেট করা হয়েছে। ফায়ার সার্ভিস গিয়া ইনজুর্ড পার্সনকে খোয়াই ডিস্ট্রিক্ট হসপিটালে শিফট করা হয়েছে। এখানে আনার পরে ডক্টর ডেড বলে ঘোষণা। স্যার, যে মৃত, তার নাম কি, স্যার? মৃতর নাম হচ্ছে নেপাল বণিক, বাবার নাম লেট গৌরাঙ্গ বণিক, মণিপুর বস্তি, সিঙ্গিছড়া। আরেকজন? ওইটাও সিরিয়াস আছে, তারে রেফার দেওয়া হয়েছে। তার নাম হচ্ছে নয়ন গোপ, বাবার নাম মানিক গোপ, সিঙ্গিছড়া। বড় ভাই তো সকালে, প্রতিদিন সকালে দোকানো যায়, আরেকজনের বাইকে। তারা দুজনে এখানে দোকান, এই রতনপুর। তো ওইখান থেকে আসার পথে বাইক অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। এখন কিভাবে হয়েছে সঠিক আমরা জানি না আর কি। উনি এখন কেমন আছেন? আমি জানি না। উনি কেমন আছেন? উনি ওখানে তো, মানে, মারা গেছেন। আপনার ভাইয়ের নাম কি? ভাইয়ের নাম হচ্ছে নেপাল বণিক। আচ্ছা, ওনার দোকান কোনে না? ভাই, রতনপুর। কিসের দোকান? Cycle mechanic. Cycle mechanics. উনি কি খোয়াইতে আসার পথে হইছে ঘটনা? খোয়াইতে আসার পথে। Paithago sakham nokni saknainairok Nepal Bonikno thwikha hinwi sakha. Phiyaba tei khoroksa sago dukhu manaino tabuk GB sakham nogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Patimungno twi amchaini lukurokni bisingo nukjakha kha khamung tei phla kaphla. Khowaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang.